أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: Ӏабдуллах бин МасӀуда элира, АллахӀ реза хуьлийла цунна: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира, صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة. Къуръан тӀера цхьа элп дешна волчу стаганна цунах дӀаязъеш цхьа дика ду. والحسنة بعشر أمثالها. Ткъа хӀора дикан ял иттаза сов йоккхуш ю АллахӀ Дала. لا أقول ألف لام ميم حرف. Ша ца боху шуьга алиф лам мим, и цхьа элп ду. ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Делахь алиф и ша элп ду, лам ша элп ду, мим ша элп ду. Алиф лам мим аьлча стаганна дӀаязъеш кхо дика ду. И кхо дика АллахӀ Дала хӀора дика иттаза сов доккхуш хилча, 30 дика хилча, 30 дика цо дича санна, дӀаязъеш ю цунна АллахӀ Дала. Оццул боккха къинхетам бу АллахӀ Дала бина шен лайшах. Оццул дозалла долуш хӀума ду иза Къуръан дешар. Стага, масалан, الحمد لله رب العالمين. Алхьамду, масалан, цхьа дош вай хьалаьцча, пхи элп ду, иза пхи элп дешна стагана хуьлуш пхи дика ду, и пхи дика АллахӀа сов даьккхича, 50 дика хуьлу иза. Оццул АллахӀ Дала къинхетам бу иза вайх бина, и Къуръан дешар дозалла а ду оццул доккха, вай еш кӀезиг Ӏамал ю, АллахӀа луш шорта йоккха ял йолуш. Иштта Ибн Ӏаббаса дийцина: قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамара элира, صلى الله عليه وسلم: إن الرجل الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب. Шен даг чохь Къуръанах хӀумма а доцу адам доьхначу цӀийнах тера ду иза, йоьхначу хӀусамах тера ву иза аьлла. Аьлча Къуръан доьшуш воцуш, я Къуръан дагахь Ӏамош воцуш, я Къуръанах цхьа а аят ца Ӏамош, я Къуръан деша а ца доьшуш волу стаг, иза йоьхна йолчу хӀусамах тера ву боху Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча Къуръан дешарца денлуш ду дог, Къуръан Ӏамадарца, цу Къуръанца Ӏамал ярца. И Къуръан дешар ца хилча, и Къуръан Ӏамор ца хилча, йоьхна йолу хӀусам санна доьхна ду цу стеган дог. Иштта и Къуръан дагахь Ӏамийна болчеран дозалла дуьйцуш, аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: يقال لصاحب القرآن, Къуръан хуушчуьнга эр ду АллахӀ Дала къематдийнахь: اقرأ وارتق ورتل. ДӀадеша, хьалавала эр ду, дӀадеша мукъамехь. كما كنت ترتل في الدنيا, дуьнен чохь ахь мукъамехь доьшуш ма-хиллара. فإن منزلك عند آخر آية تقرؤها. Баккъалла а, ялсаманера хьан меттиг ахь тӀаьххьара аят дешчахь хир ю хьуна. Хьуна дукхох мел хаьа Къуръанна хьалаволуш даржехь, саволуш даржехь, саволуш хьалаволуш ву хьуна дукхох мел хаьа, дукхох меттиг АллахӀ Дала хьуна ялсаманехь лаалуш. Цундела аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: فإن منزلك عند آخر آية تقرؤها. Баккъалла а, ялсаманера хьан меттиг ахь тӀаьххьара аят дешчахь хир ю хьуна. Хьуна дукхох мел хаьа, лекхох дарж хир ду хьан, Къуръан ахь дукхох мел доьшу. Къуръан дешар бохуш дерг, Къуръан дагахь Ӏамийна, ахь дукхох мел дагахь Ӏамийна, ялсаманехь дарж доккха хир ду хьан. АллахӀ Дала Къуръан Ӏама а деш, и доьшучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.